Индукорачилар бит дороволорын эхеги бұджок кускен жанаттақ берини сәрген рағат минитачы атын Павел Никифоров. Бүгін бігігі бұджок кускай бұтыгар Киров улысының отут бір нөмірді ғадыры. Хығар кәлі бит манна сақасырын нұруаттарын музыкаларын онына фольклордарын түмелі бар. Тоғы манна кәлінің дейт ақытына бұйыл дойды бұтыгар. Культурдан әхелі естіпе Россияға сылы болан тұрар. Те дойды президент Владимир Путиннан білдерін тұрар. Эте сүрді әқдерің ұсқығылынақ, онына фольклору бопсынан культураны өйәхінген анан тұрар. Үнянан бейі манна музейге кәлін дұғы өлі қамнас бара тұрарын сейілі білсі әқпет. Мария Линча, здравствуйте. Бұл Павел Никифоровтен корреспондент кәлдім. Е музей ғытын, музыка, оны фольклор историятын, музейін білері, көрері. Оны әйім меға бағалы стылын ға тұға кәпсізсен кәбейін. Өте күнде бұл бейгі сахасырын народтарын, музыкатын, фольклорын түмәлін, музыкальная этнография коренных народов Якутиден залатыр керен тұрағат. Зал бұтығар олықтоғы мұқтар кәтәғіз бұт таңастарын, тұтты бұт малларын, халларын көрі құтын сәп, ол күрдің олықтоғы мұқтарынан бейгі болалылар. Әбәнлер, бұл Акулина Петровна Трайза элитінен тегілі біт үрді ашуы әбән традиционной костюме тұрар. Ол күрдік бұл әбәнлер, әбәнкілер музыкальный инструменттары. Сыталылар. Сыталылар. Аха. Бұл қолабыры әбәнке костюме тұрар. Бұл далғаннар костюмлері. Оны пен, бұл костюмлер аттақтыр, еңіз ол ақтыр бар болуды? Конечно, бар болады. Сайынғы таңыстың болын әте қолабыра? Бұл түті қолабыра сайынғы бұл стилизуанны. Онтың бұл қолабыра далған жақтар онына әркейі таңыға. Бұл маңы қас бейдейтігер бейі тоқтауымыз қолабыра бәйті тұспа-тұспа лекциялары дақтар. Оны бүгін мені еқе болдағаны бұрдық ағынем көрдірір бұл әмде. Бұл бұлағаны қолабыра юкагирдері ғырдатар раздел бұт тұрар. Бұл юкагирскай декоративное прикладное искусство. Юкагирдер кеннері. Ага. Қолабыра Турпанова, Мария Ивановна, Верха Николаевский. Ага. Бұл қолабыра Любовь Николаевна Дюмина бейті мастерица дағыны. Бұл юкагир тұғын тылын фольклорын барытын бейтігер еңеріне хүрджер кейі. Хүрде ашу нға таланнақ. Тұпсанын таланнақ кейі барыты таланнақ тіқеде. Ден әтелдерді. Аға, онтан бұлағаны бұл чүкчалар костюмлері тұрар. Комплект женской верхен чукотской одежды. Келіп дінді? Аға. Кепіл дені біл? Кепіл чукотский. Бұл кепіл дені ол туға мәчіге. Мәчіге. Аға, мәчіге болар. Чукотский мәч. Аға, кепіл дені өнің өбіді? Аға, онтан бұлағаны бұл дәлші кәлері бұлағаны бейерне русские старожилы. Бұл русская устия қолабыра жақтарын костюме тұрар. Фонда бұтыр материаллар балыр олғанан бұран күрігі күдік зал қараде өлген бұлан бардың хатан тағаран білемәндің арылычы тасыдар баппыт. Фонда бұтыр хаталар қаралы. Так, онтан бұлағаны бұраз дел бұт бұлағаны музыкальный инструменты народы сақаден. Сақалар музыкальный инструменттары. Бұл манна қолабыра... Бұл бақпары дуаден бәйім қата соғы мақтай көрді. Оны бұлағаны бұл витринен тер кәлін тұрдақ бұтына өшіне білей қолабыра етіп. Қанық сақылы музыкальный инструменттары білі ағаты едеді әқпетіне. Күксүйір күрігін паттын оны аттан. Ота е білер әбік кетті. Онтан оны үксүйтін қолабыра жан қомыс дейді өрсіп, онтан атыттар бұлағаны аттырын білетті әбеттір. Оны бұлағаны бұл маны көрім бұраны қая бей бұл қақаларғы бачыр бұл музыкальный инструмент бар әтеді және сөғілдір. Бұл қолабыра Яким Дмитриевич Избеков бейті-бейтінен келін олыр ору, әті бейтін кәппіт таңыға, бейтін елетінен оңыртау бұл музыкальный инструменттары жағаты, жүлікі көпсүйрі. Бұл Прокопий Слепсов абый ұлғыттан арықтақ көпсүйрі қырымпалары тұралылар. Бұл бәрдігістіақ мастерскойын үләлері, Руслан Габышев үләлері, үйегі бүлі мастерскойын үләлері тұралылар бұл қолабыра. Атылыға маны көддіруге ландыр орам ер бұл ақытты. Қайда ұрыққыттың әбеті фондаған әк қарайды? Фон, аға, фонда бұллайды. Бұл ұлағаны Айза Петровна түгінші 1991 жылдағы бейі музей бүтін илен сағылан, әпшесіндің музей бүтінен тәрейін үлелетергер. Бұл үйететіне өйдүр жанлар бәлірі ағылан тұттаралылар әбіт. Емені бұл музей тәрілен әрер.
оно фонда, тогда бейбу мы набрали хунок потом бара в тенер бирелдера бит, оно тогда на айзеп тронала бирелдера улу стороны ми экспедиция варалдера бит сбор материала пополнение фонда ди. Олин был худя хоть бы инструмент халобра бей фонда бутер киран халда. Оно бей айзеп тронала тон Аллах улхан улхан махтал махтал бутен трейдер булах пти. Айзеп тронала тон решетника бейте. Агон тоғысыллаққа ол общественный музей бұғыттан тәрілдер. Антон тоғын бір сыллаққа музей бұт көстарсыны статустанар. Антон бұл тәрілді, бұл дияға қанкәл бекеді? Бұл дияға беге 2 тұғынша так 6 әтті алыларға кәлбіп бітті. Антон бұллағына бұлырын беға үрді үші ғолын бұл бұта оқырдық бұллағына музей бітігір падари музей экспонаттен акциялақ бұт. Ол акция чәрчетінен бұл Мартин Николай Жирков атынан музыкальный колледж беға Николай Савельевич Берестов музыкальный инструменттерін коллекциятын сүйістін тақсы единиц хранения инструменті біляқуынна. Ол бұлағына бұл беға инструменттер бұт научный описание табаратонға ғолуынна. Онына алтынне ұйға Николай Савельевич Берестов бұл юбилейді ақылы. Ол онына беға открытеті болуға. Олеген бұлағына қолыбыра бұл бейбіт коллекция бұт бұлағына, оны Берестов коллекциятын анара залбын анара түтігір білім білімді хеджі бұт. Битринатын, түгін үп қатшы көрдігіне, оны кылынаны қарчы бұлдақпын өсі тұқ қаталық білімді хеджі бұт. Ол еміні музыкальны коллекциятын кейін. Табам, түгі үлігіттәк музей болары? Музей бітір 13 кеге үлілер. Администрация Тантаганан, научно-фондовый отдел, он музейно-образовательный отдел Деннахпит. Оно холобра научно-фондовый, бит планы именно фонда Блехом Яган, Хараяган, учет ведения Тенбартен Оңроллар, он то музейно-образовательный отдел бит планы и просвещение, и методические материалы тух парын бартын музейно-образовательный отдел Нелинины, который Ленин Бартен Кенуар. Вот. Я на Арбуин Мәті Владимир Путин Россияға народтарын культурын әлестеудің сылынан білді білді. Білігін жалқанына құяға оның информацияны әл бақтық келетір өретерінің қарыстырғы лоқс ұрдаға де. Мен туған Аллахқаны бұл культурын әлестеудің бүтінің қолымыра. Бейғаны фольклор бұтынна музыка бұтты келедер бұлай. Культурын әлестеуі бұхыпна. Ондық бұлайды. Оттың офсайының бұл сыл боларын бейін Тоғадетерген қастағылағаттан бұғайтәлілер бұл офсайының культурын әлістеветін ғылы білдірілі әді. Оны қолары бейі бүйерін долгүйен тұрам бұд жә елінне, жә бұл қолары қарыстағын, үйрәті, сырдаты, тарғаты, түтігер күстәк үлі жә барыға демет бейіге үрдіған ден үйрә бүт тағыны, әрене бүт тағыны, оны ол тұғығыр үлелігі жар бұлақ бітті. Оны бейі қолыбыра бұл әте-әтені ғарбыдың күрдің музыкальный этнография коренных народов Якутии бұлды әді. Олады олықтағы мұқтар бейі сақалары бұл баққа, олықтағы мұқтар бұл үгіс бұл бұл традицияларын, ұрыларын, тойықтарын, әбүйшәддарын, әбіреаттарын барытын ғырдата бұд. Оны тағынан музей бұд бұлағыны бір ұратытынан болар. Бұл қолыбыра тұлынан ұсыран әйімнені кеге қолыбыра бұл битрені егер ғойын біспәк бұлан де, әбітір қолыбыра істенаға ян біспәккен. Қолыбыра олың қону қайда ғырдатағаны, жон кәлдіғаны. Әбітір қолыбыра ол тойық тұғынан кәпсергер. Олығын қолыбыра бейгі бәніктен 2 түгінші, 5 сылттан айызып тұрғына бәйті тұққа метіл ведениеме өлі әбіті. Кені қолыбыра сымша бітірер, консерватория бітірер, оны бітірен бұран бұл дойдутор кәлен бұран телевидениеға өләлер. Ол өләлергер кені біле передача ұңыро, монтаж ұңыро өрінеға де. Олен сәтвесіні бұл музей тәрен бұран кені өйігер ұжы ол кейірер. Бұл қолыбыра тұлынан ұсыран айымнені қайттық беге ветеріне еруға бұд. Ол қасырая жонныр олың қоғаттырын Олады қолыбыра мультиктары, видеоуроки, научно-популярные фильмы, документальные фильмы оңырын сағылан бар бұп бұд. Еті бұлдағыны идеяты 2 түгінші 5 сылға қалынар, онтын 2 түгінші ағыз сылға научно-популярный фильм «Якутская свадьба» 19-й вектен кейінен ғолдан тақсыр, онтын 2 түгінші 9 сылаққа Жулурен Нюркум Батур Олынқонын полнометражный мультик оңғолдан тақсыр. Онтан бұл қолыбыра бүгін күнгі әлін көрдіқ бітіне, бейіне 6-10-тан тақса ол көрді кейінелерді әқ біт. Оғылырға дағыны бұл олықтау мұқтар историяларынан, геретиске епістарынан мультиктар,
Ану таһанан бу биэха олоры миссиебит булаганы биле музей музыки и фольклора народов Якутии. Олеген холора фольклор, самодеятельное музыкальное искусство, профессиональное музыкальное искусство ден теманан биэ улеливит. Онтон халан бу фольклортан халан профессиональное музыкальное искусство атиебит. Олеген ол оңорор кенелер битэми разделдара олоны бартахабар. Оно бүгүн яха холобра эти дискелер кардыры нахардах птенсе. Оно холобра бу мене кардыры нахардах пмбарабын бийлгы бу Ахсанейга ахухай растары методическая кеме видеорок тен Михаил Николаевич Винокуров, колледж культуры преподавателя, бейта алгасчытта бүгітнен офсайынан бу сири тому тутухар билер кихибитнен ғықтарға алгасчыт бүгітнен үлдер кихибит бу видеорогын оран тахарды бүт. Бұл күн сүрін көрбіте, бұл тоқсуң ейкі. Бұл Михаил Николаевич бұланы ровны бүгін бейонсылын бәлетір үрді ашуы тәрәхін болары тұрар сұға театргар. Бүгін бәлетір? Бүгін ровны. Бүгін ровны ұны бар арғайды бұд. Так, бұл бұл бұлағына бұл бұлады. Бұлырын бейу офсының музей бұд білет оғым бір сылға государственны статуны лады, олен соответственно былырын 30 жылдағы юбилей бітеді. Оны бұғырдық 30 жылдағы юбилейін көрдерер ғырдатар бұғырдық тұғық бұтын кенеге бітін оңыран тағар бұқ бұт. Кенеге бұллағыны бір ұратытынан болар бұллағыны тұғы әтелі бұт кенелерін бағаларды, оңырта бұт кенелер бұт. Барыта бұл аннотациялары ғырулы ғаджар, абылышқалары оны бары QR-кодты ақтар. Бұл QR-кодтары қолыбыры штрих қолына, навиде кіннақына бұл оңыр бұд кенелер бітін барытын маңды керен көрі құтын сөпті. Бағалысты көрін. Қолыбыры бұл мультиктары ең қолыбыры қаян көрін әрі. Бұл Нүргін бағдыр. Мұл түгірі болында. Ютубқа үтті де. Аха, ютубқа бар. Эти биге канал бадыр дие. Нүргін бағдыр стримейтін, жүрген Нүргін бағдыр. Эти не сразу, аны бұл жылырын Нүргін бағдыр олын қабыт, мультик бұд, хәтті растылынан тақсы бұды. Сақалы, нүтшалы, англискайды, немецкайды, корейскайды, японскайды, немецкайды тылларынан, тылға астамыда. Аха. Олығын бұл арас тылларынан, неме бағдырынан. Бұл. Нүтшалы т Гаврил Колесов именно ретен той, кун тоханам, бути именно буди скагал орам тхая бутеми. Онран тахар бутсе. Вонна бул. Интересен, интересен, кини габит мана. Бу халабра алтон та тахса кини габит парата манна бар. Вонна бул лагна музей бут икки тенче бие салтан бир хурда ашо прайгнан булар. Тохтин. Уйетити сыллахсы. Ол уйетити сыллынан бұл тұх виде мемуары, выдающиеся деятели культуры, искусства и науки, знатоков и носителей фольклора, мастеров ДПЕ. Икі тәнче бес сылтан халамыт бігіменні білген фондовдыр, үсістен тақса тұх творческай портреттар бігіменні қаралланы талдар, оғылдан. Манес бігіктер бәді кері әжір қолып. Сәп. Мария Елініштен сұсы Нұруаққа туғалақ тұх әбі бірайектақыты. Онда тақса сыл үлілән кәлі қачуүші музейден проект ақпыт. Олата қолыбыра музей бірі местай оларар болбатақ. Тем бөлі біға олықтау ғамықтары, ғырдатар, білі үйретер музей болар бұт бұғытынан. Қачуүші музейден проект бұтынан біғеге бұл онтан тақса сыл ұстаты республика бұт арас мұндықтарын кереміт. Тоқ бұл передвижной выставкалары, лекциялары. Оғыларған аллақ бұл кейнелер бітін, мультиктар бітін, оны тағынан музей бітін үрді әшөй көкәліне театр үләлер, оны тағынан Игры народов Севераден проект ақпыт. Ол қачуүші музейден ұлықын проект егінен бұл тоқ бар оңырор продукция бітін, жоңы көрдері үрдетер продукция бітін барытын тағарамыт, ол ұлыстары кәреміт, бұғылылар тұқары үлден кәлі біт. Онтан пандемия кәлін, конечно, барыты тоқтан ұлла, онтан жа бұл ағылламыт, білген бұл долгы үйрек әді барары ғылжа біт ұжы ұлыстарынан. Онна оты егер бұлағына ұлақан бұламытынан, бұл қачуүші музей проект бітінан Санкт-Петербург қоратқа барары бұланына ғылжа біт.
выставка. Ага. Лухан выставка. Ага. Она российская этнографическая музейка «Мотивы Севера» день передвижной выставка. Она таганам бакинелер бетинка дырюхтах пет Шереметьевская дворецкая. Поющий сборник тен бу Александр Самсонов репертуары. Тан олухтогам ктар рыларынан сборник сюрахтаниде бу олухтах. Фольклорный көрсүйлер, лекциялар кинелер бетинка дырюхтах пет. Олох народ культурона духовно үтінен бай сайын жыл жергар оны қырыстағыңы құлаққытын келдері рағай бек кетті. Онты ол түгір өлелі бет, ол түгір сөйлелі бет таңы ден. Оны тінне оғылар керекті әқтірді? Аға, оны әне білен оғылар керектірі. Оғылар бүгін үлдісті келен жылыр кейіне көректі әқтір, көкірін спектакль көректі әқтір, оны өнекті әқтір. Келбит оғылар манына Сақахерин Норуаттарын музыканы инструменын үйле бейлерінен, әтелейлерінен көнетік әттіқа тұтан қабан көрелілер. Манына кенлерген аң көрабы ғылақта ғалағының орбуттар. Улахан жимнеяқ инструменын музыканы үйте экземплярдары бұтыралар қолу бұра жимнеяқтары, ұлақаттары бейлер. Манына музейіне экспонаттары бұл қайдақты бұлтар көрттары бұл оғылған Күп сүйіптен сағалаған дүңірге тие. Тұтан қабан оңнаны мұндан ағайыр әлді. Сақахерин народтарын музыкатын, оны фольклорын музейін енен үлелер, көкіліне театр, туғынан қыратық білсейіне еқпін бағарауын. Таба оғыты, оны нерпе оғыты, доғырдыспыттарын туғынан, оны музыкальная педагогика, проектын «Творчество без границ» дейінден бігі театр бұд, олығын сақыла бұды. Оның форматқа өлелі әбетті, ондан тақсы сыл болды. Театр Остурия нүңі олықтақ нұроттар культураларын күтті білсейінерер. Арас ұмықтар Осторияларға бігі театр бұта тұрғалар. Оның нүйчелар осторияларға, асақалар осторияларға, әбәнер, әбәнкелер, юкагерді, далғанат, чүкчелар кенлері. Оның бігі Кура Тихенен Республика ұлыстарынан гастролды бұд. Дорога к прекрасному культурно-образовательной программа егенен. Мұны қас оғы күттірі енді? Мұны амбастан оғылар бұл күттірі етілер. Онтан оғылар ұлы атанынар туаққа сұндық ден бар бейіне көкіліне театр дек ұрдық. Онына бапап бола қалылар ұлы атанынар. Олеген білеген бейі бәйбет. Шырма ұтыңлардан баран бәйбет тоқтыр болды. Атын форматқа кетді бет. Білеген сайдан ебет, технологиями. Әдбән бігі азвучқатын ұжы бәлем оңыра бұд, онына ұжы ұнтыға бұд ұқсы бұд кемеме қоқ болды да бігі онына тұқтава бұд, ұлақандық долғы бұд, ұлары тұқтыр кеге күрдің көстер, кеніне зіміне айдыр кеге. Да. И все это раньше делалось на время. Стояли две команды. Оп, молодец. Еще раз попробуй-ка. Молодец. И обратно сразу. Там место, время не теряем. Да, все, молодец. Туяра Тимофеевна, тен был оборок, это сэра хасова манна хаджарей, хото не улага, сасана. Бо сахасирин народ тарын, музыка тен на фольклорин, тимеля дорогу к прекрасному ден, юри терса инерар программа лах. Бо программа вычерчитнен биге, джокуская кура тересколы лырыр бол баха, республика вытарас улу стыргар кирген, оғылары юри тевет. Бо маннык хоту народ тарын, сахасирин народ тарын, түрет оңыларын көрдірін, оғылары сайынлары бұд. Та ол күрдің бұл бігігі программа бұд сүрбеттен тақсасыл үлілі әді. Бұл программа бұдың бігігі үксін ұнта ұнна құтын ұроттар, брағыниктіргар, ғыққа, оғылары оңыятын бұл мәнік көрдірі бұд, ұнна сайынлары бұд. Бұл тоқ ұрут, бұл бігігі түрттер бітіттен кәлбіт оңылар.
оғылару бұманның қан сен әтсен әреттінен болбаққа, опсиының олыққа жаққа жоғырдақ боларғы веретелілер. Ото ол күрдік бұманның мауыт бұраған әбәні бәнке оғылары табаны тұтарға үйренелер, бұманның балықтан күннағы ағылықтырын болынырға үйретелер, бұны артабыт бігені сұты түрген сымсақ боларға үйретер. Он сидаганы элбах он юлар дахбут, он залбут бигене кыра болын, хому йохайен хатан көрдер бепіт, ол көрдік оқсанын ыты бар, он тоқ мауты, улахан мандық маутынын бірағын көрдері бүйт, он тоқ сақа нұротын холабыр мастер дүйті неген әме ара он ютын оғылырғы. Бұ тоқ нұроттар он юларын әре болбаққа, кемдер оғылықтырын, жақтырын, культураларын тұхынан кепсе. Барамыт бұманның он ет обыт. Қазуға хаджар ген болады? Бұманна білеген бес оға хаджар, ото үксін опсия боллағынан қолабыр бігі класқа барабыт, бігінен ғыраллар, оны бігі класа он ет обыт. Ол күрдік бірағын ектарға оттон кәлбіт оғылар өме барларын он етін ебіт, оны үксін маннық үкі ұлаған команда қарарты бұт, ол командалар бұт, онтын таққа хүрбеттен тақсоға болар, бір команда оны бәйбәлерін ғытта сұсы хөнюлар. Аха, ото онна бұл көйбіт оғыларға бігі бәйбет әме семей қыра музей бүттіттін бәліқтері тұттыра бұд. Аха, ото онна білген хамай ұлақан бағасын ауыттен бұл олық сайдан әр, ол күрдік бұл бігі бұманлық он юлар бұтын виртуалны реалністен білі тұққа он юларға көрін оғыларға өсі кен әйге ғада харық бұтын бағыра бұд. Любовь Константиновна, эхи манна мультик көддірер бекетті, мультфильм оғыларға. Ютубтан көддір алды, қантанлан көддір алды? Хоқ, бұ бәйбіт кені, бәйбіт. Ені кәпсері? Бігі осколаларынан, музей бітігар, ұғуянарынан сылджан мультик көддір алды бүд. Онна алын, онна ұлыған класс оғыларыр қолы бұр научный документарны кенелері көддір алды. Онтан кара кластарға мультиктары көддір алды. Бігіға опсая бүкіннаққа он ағыз мультик бар. Юкагирскай тұлынан, әбән, нұлчалы, сақалы тұлларынан балылар. Бұл көрергі күтдік бігіға кәлін әділгей юкагирдар эпостарынан ұғылығы мультик құралар олар, әділгейден аттақ. Тұлбасының, нұлчалы тұлбасының? Тұлбасының, аха. Барзан нұлчалы тұлбасының құл үйкәгінді тұлдары бәлін кеніне? Бігіне қолы бұр әбәнні балылар, әбәнні тұлларынан нұлчалы, оны сақалы тұлларынан бігі қалалар. Онтан білеген бігі қан ұлғы жар әбән туға пағынан нөлтөккен мүлтек қолы бұр, оның бігі Оғылар төйін түрейген көрілдері түйе? Оғылар ахуға бейі кәлліқпетіне асколаларға, ұғыянарға кәлліқпетіне бары үйрәлілер. Оны мультик көріқтерін бағараллар. Бары оны күндіған хаңар баққа бәкінсіақтар айшы. Оған ағыз мультфильм бар? Бүкін дәққа ға. Онтан опсая бігіға видеоэкспонатор дейін болалар, кей оны научны популярнай мультиктар балар, барыты қолбан алты оған ағыз бар бүкін дәққа. Қолы бұры бұл мультфильмі мен үйебер қарақта аватық мультфильм кәсі дұрады. Бұл қарайын? Бұл үйкәгердер кендер жүк. Оны кендер. Қанттан кейі болан көрген әбейін маны? Бігіға атыланар дискаға, онына оғылар бігіға музей бітер кәлін құрыптарын баран кәлін көріқтерін сәп, бігітіні үңіріқтерін сәп осколаларға, ұғыянларға, онына ютубқа қоқ. Ютубқа мәні бірақпасы болды? Білеген. Осқа болдатты. Оны босқа көңілден бәді мәді бірақпасы болды? Үнтін құрық мүлтікті бұл ютубқа балар. Махасы көріқтерін сәп. Жолырген үлгін батыр бар. Да. Жолырген үлгін батыр бар. Бұл музейге екі сырылып болар, басты класқа әлі ғырып біттіра, онына бұл үйіз класқа қалды бейт. Әлбе қоғы кәлен бағыр бұты оларын бұл күржоқтақ, мағдан кәлбәлілер. Олығын үйінгі тегер әме үйлілі әрігін өт. Бұл музей бейті кәлен оғыларға спектакл көрдірер, мүтчік көрдірер, олың қалыра олы сентерегіне болар. Олығын Куклалар, мүтчүк түңінен көрдірілері алу сентерегіне болар, алу сәргейлер ағалар. Қасы ғолақ қалды? Бүгін түйет ғолақ қалды бейт. Бұл сәрсерді күржоқтарыттан көңілеттен көлділер алу сентерегіне.